Twifuza kubuhoramo. Ubwoko bwacu bisa nkaho buba kure, niyo mpamvu iterambere riduca kure. Ariko shimwa Mana ntiwatwimye urukundo, iko turose turashima tukagisangira mu mahoro. Kibogo. Amasaha aranjanye kubera uno munsi naryamiye. Mbe papa, wowe wanyoye icyayi? Ika. Reka tunywe icyayi, reka turacerera. Oya, nta kiriho. Yewe yewe, ntiga n'abakobwa bari aho bafashwe n'ibiki? Everine, Eve, Everine, ngo hano. Mwebwe nta soni? Urabona ingene munjereje ku kazi kubera ko mutatetse icayi? So wanje nta cayi yanyoye, nanje nanje ku kazi ntanyoye icayi kubera ko mutatetse icayi. Mama, jewe nazindutse ndagorora za mpuzu, ntejeje ca ndakoropa. Hama Keita nawe yariko akora iki? Umuhamagara ahubwo mubaze. Keita, Keita, aho aracigamitse abura kuvyuka. Keyi, ngo hano. Uracasinziriye kwe? Mama, vyangoye nawe. Mwebwe mwabana ndetse nababwiye ko mwireze nabi. Heraba ejo nagiye ku kazi siga amasahani ngaha ku meza, ngarutse ndayasanga amakaro sanga yacafuye, mwibereye ngaho. None mushaka tubane gute? Everine, mugomba tubane gute? Mufise ikibazo ikihe? Oya mama, ngaha hari ibikorwa vyinshi. Papa ko yari yatwemereye ko azozana mushiki we kudufasha, vyagenze gute? None mushiki we kubafasha nibyo. Reka mugana mwe muze muribuka ko muri abana b'abakobwa mukwiye gukora. Ariko muganda ndagarutse. Papa Jazz, Sa. none wowe ikibazo dufise ngaha ntukibona? Uraraba udufashe. Ikibazo ikihe? Ration sinsuma. Minerval sintanga minerval kw'ishuri. Ibindi bibazo mvuga ni ibihe? None wowe ntubona yuko dukwiye umukozi? Ubu ngomba nje ku kazi atakaye, ata kintu na kimwe nkujije mu nda. Namwe murazi ko akazi k'abandi vyokunda ko ndagakora ngiye ngaragara mu nda. Nukuri raba udufashe, ikibazo c'umukozi ngaha kiraduhanze. Iraba bano bakobwa banje n'abanyeshuri, kandi by'ukuri nk'uko bayivuze hano hari akazi kenshi. None bo gashobora kose utabaronderera umuntu adufashe. Raba udufashe nukuri. Sawa, ikibazo nacumbise. Wenda uja ku kazi, ico nzi coco. Mu minsi mikeya kino kibazo ngiye kugitora inyishu. Sawa, urakoze nukuri, ico kibazo uraraba ugikemure. Hama je ndagiye ku kazi. Hama Keita, sisubira kuza asanga umwana asa nabi, mutonyi wanyu aryamye, nze gusanga mwamuteguye ngaha mu nzu, mwahakorofye, ivyombo mwogeje. Sisubira, ntimusubire kunshavutsa. Sawa, ndagiye ku kazi. Aba bakobwa namwe ngenda bagarukira. Ego, kurondera umukozi ni kimwe kandi ni vyiza. None mwebwe mungana uko, ugasanga mu nzu n'akajagari gusa. Naye mwebwe mwumva muri abakobwa nyabahe? Nka wewe wiga muri kaminuza mu wa kabiri, ntiwategerezwa kuba ufata responsabilité y'ibintu vyo ngaha vyose, mugabo kuguma wirereye amaboko. Siterasoni nawe naho ndakujeko. Ejo uraheza amashuri yisumbuye, ngo ukaguma wiryamiye kuri telefone gusa, nta soni abakobwa mwe. Mutisubiyeko, je nzoza mbona ingo zanyu. Umviriza rero, genda mukore ivyo mama wanyu yababariye. Hanyuma nanje naho ngiye ku kazi. Kazi keza. Sawa. Ewe mbe tugiye kubaho gute yemwe? Mbe nyoko tugiye kubaho gute? Ko mbona n'insibo zigiye kubura, ibumba ryabuze, tugiye gukumbura n'inkogoso, tugiye kubaho gute? None ababana bawe ko batumva, ko tubabwira ntibumve, baze gukorera amafaranga nk'abandi, turonke icyo tworarira, nabo twababwira ibikorwa bakanka, none wumva tuza kubaho gute nyene? Aba bana mbese yemwe bagiye, reba urya ni boba bakiryamye. Ewe Mana yanze, ego twaragowe koko. Mina! Minani! Mbega basaza bawe ko mbona hakeye ntarababona, ubu ntibakiryamye? Emwe baraho mu nzu. None turirirwa hehe? Ndabizi ingene biri bugende utababwiye ngo bagende mu kintu. Turararira iki? Mbima ntubona ino nzara afise kugira ngo Kibobo! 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 Ako bano bana babaye gute yemwe? Mwana itsafu mwe nimuvyuke muze guhigira siyo nk'abana. Ntimubona ko tuza kwirirwa habi guhera ubu mu gitondo kugera saa 11 tutari bwaye, tuza kuburarira. Ese mwagiye guhiga akazi nk'abandi bana? Sabanyu ko bona yisaziye ari jewe ngira ndabarumbiremwo, ubona nagowe. Noneho niba nabino vyondo ndazi ko izuba ari zakakiri kare, ko mbone imvura igiye gutasura, twahora dutungwa n'aka kabumba, inzara niza kukunyitsa jewe. Hako Mana yanze je naragowe. Ariko mama urumva yuko abo basaza bacu kabisa banze tuvukana bangaya, sinovuga ijambo ngo baryumve. Reka ngende kubahamagara nimba bataza kuntuka. Ese wabona ukuntu twaraye dukubiswe ndaki? Ntikurya yerere yare twaje. Twakubiswe nk'abadahari kweri. Muganga gusa ni kubera Rafinya na Afrika atariho bari bari. Kaza mwake bakinye ari onze. Reka hariho abakinyi usanga ari principal. Nayo nka Rafinya abuzemwo hasi Afrika siho yari iri, watunganye ibintu neza. Wowe wovuga ngo byagenze neza ndaki? Ntikurya yerere turimo turaza. Asha. Gusa mubibare nk'ibyishimo byanyu aha barimo baratamba sezo ningitangura nibyo byishimo byanyuma sha reka reka. Mwe muri mu biki? Mwe muri mu biki ko numvamo mwidoga ngo muriko muri doga. Ena mbeje utaravye match siho wari uri? Jize mu match jize birangara. Mbe mvuye he? Tiraende ngaha. Yaho wahishije? Nishe rero umukozi wanjye. Ehe, none wovuga ko twobura indya gute umunsi ugahera kandi wewe wiriwe ngaha? Namwe mukaja kubiteka. Urabona yuko je noja mu ziko? Mbeho aho wari uri hehe? Je narindi ngana nubona ko ndi kumwe na mukuru wawe. Nishe naguma mwicaye ngaho, je ntabwo nzi kubatekera namwe mutagiye kubiteka. Amaboko murayafise? Murayafise? Njeje muraja namwe muteka muja mu gikoni. Sindi umukozi wanyu, mubimenye kandi mubimenyere. Kandi wenda kubonye iminsi mw'iyi minsi usigaye utubaha. Rimwe ntiwonkura urwango mu matwi, gusaba amagirazi. Ntabibona ko amasaha yageze. Agirazi nyene, nari mwiriwe mu matelefone. Kandi ndababwira ko mwiriwe iki? None jewe nanje njeje kubakorera. Chibobo, Chibobo, Chibobo. Engo barigorora nihirumbirira aho. Ubwo rero mwarakize nama muraba bose ubu nyine kwiga akazi njya kurondera ivyonjya nanje muze kunsumira so banyu murazi ko yibera umutama ibiriko na murabizi ibiki. None mama kandi nawe uraturenganya ibatse ezo twiriwe mu mwonga turiko turahiga ibumba none mama ubu umunsi wose duhiga ibumba uribaza yuko tutaruse. Jewe nazanye bankoreye nabi yibumba jewe naraye umugongo wavunitse none jewe nakubwiye mama ashaka kutwicisa kubumba inkono n'amahera arimwo twe kuba dufata nk'ibicibwa. Jewe naramubwiye mama turi mikawa ambwira ngo nta tongo dufise none jewe nzobumba ibumba nzobumba inkono imbabura kugeza ryari? Guhera uyu munsi mumuzi guhiga nk'abandi ndabasubiremwe nababwiye yuko jewe uyu munsi ndarandiye kubera mwebwe so wanyu ni kimuga kandi arisaziye ni mwebwe amaguru yanjye agenda mu mpigiri rasiyo mu mpigiri ubugari ejo nze nturire izi nkono naraye ndiye nzogenda nahanaha nzogenda kwikora ubwatsi nsenye inkwi hariya imutara nze nikoreye nsonze naraye ubusa hakoze sandine naragowe mwabana mwe we sagatwa na kibobo mumuzi ubunyene mutasase koze we nemera kugira ngo nsarire ngaha ubunyene nanze bakeneye ibyo kurya byanyu nimwe mutakungaburira uyu munsi. Ewe ivyo bibazo uri kurambwira byo kuza mu muzi zewe ibyo bibazo jewe numva ntiwobe nabishobora mu muzi barihaye hari ibintu bihaye. Jewe bambwiye ngo mu muzi hari inzu bita yetaje jewe nzoza mu muzi ico ndaraye eka baranatwanga barashobora kuvuga ngo abatwanga mwebwe ntimuraba. Jewe hari icambwe ngo jewe ngo sa n'umuzi mutoro kirimbi ngo jewe ngo ndumutwa none mama azanyuze ngo nze mu muzi birirwa barambwira ngo jewe ngo sa n'umuzi mutoro kirimbi. Iriya himbiri yo mu muzi urazi ukuntu yiye iragayana ngo none twebwe ntiturabantu kibo. Jewe sinzi none mama aba yahaze umuduma ashatse akazambwira ngo za mu muzi wowe kutagiye mu muzi byo kumumbwira ngo nze mu muzi nawe wagumye ngaha ikara. Ubu buzima tubayemo ntawo kwifuza kubuhoramo ubwoko bwacu bisa nkaho buba kure niyo mpamvu iterambere riduca kure ariko shimwa Mana ntiwatwimye urukundo iko turose turashima tukagisangira mu mahoro. Kibogo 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 Sagatwa. Ubu rero mugira mumbwira ikintu kibabuza kuza mu muzi sasa yivu bunyene ubu. Ma jewe ikintu nanyira kuza mu muzi si kindi mu muzi baratwiboneye mu muzi tugiyeyo bavuga ngo babatwa baraza ngiye gusaba amazi mu rupangu bamuzayo inkoni nimba zewe babona yuko zewe ntari umuntu niba zewe ndi umuntu nanze ndi umuntu abanyamuzi rero zewe ico dupfa si ikintu barashobora kwisiramwo ibintu yuko twebwe abatwa natwe tutarabana. None mama twebwe tuzoza turagenda mu muzi badukubitirayo mpaka none umunsi tuzoza dufise ibikomere bizoca bigenda gute? Ewe Mana yanjye bana banje Sagatwa mwana wa urapfe kuza uragenda nkumbure hari abazokubwira nabi n'abazokubwira neza mwana wanjye hariho igihe Imana ihora ihoze none wugumye ngaha kuri jewe ese mwana wanjye muzobona kazoza gute bana banje? Kibobo nyene ndakumva mama wowe kubera udasakuza mu muzi kutambwiye wowe ikintu kikubuza kuza mu muzi. Jewe bambwiye ngo jewe ndi hano inganigani jewe sinumva ukuntu nzoza mu muzi. Je baza baranuka ngo n'umuzimu utarotsirimbi. Je wakumva ngaha nkunjiye mu muzi. Mwabajya mwija misenzi itukana. Je nzoguma kugatumba mu minkono ndakuzaniye ibumba. Je ndabona ryaranabuze. Je nzoja mu Karamagi no kurizana. Zako nza mu muzi. Je nimvunza numva zindembeje. Yo. Ewe mana yanje. None imvunza ntiziza mu bukene. Jewe narakubwiye sagatwe. Ni kubera turabakene. Je narakubwiye sagatwe. Je mukuru wawe imvunza ziranyise. Ubukene ubu. Jewe baguma batuvangura jewe ndababarira. None mama, jewe nawe ndakubatse. Mwebwe mwakuze ku gihe cya mwami. Gute tukigwara imvunza. Byitwa ngo tuba mu gihugu cyifashe. None twebwe nyakubahwa natuzi. Jewe mfise ikibazo. Nyakubahwa natuzi. Twe twamutoye nk'umushefu wacu, nka perezida wacu. Ngatuvuganire natwe nk'abatwa. Turacyaba mu nzu zisakaje ibishwara. Turacyaba mu nzu zitahikwamo n'inzoka. Imirumbarariya. Jewe, nemuri turabana nk'abandi. Urabumba inkono uyitwara ubure n'umuntu ayigura. Jewe ndarurari. Wanumye ibumba. Nagiye kubicukura n'inguvu zanjye zose. Jewe jo nariye umusego w'ifuku umwe. Ikizumbu kimwe. Nzoguma nza narenzaho amazi n'itapi. Jewe ibintu sinzovyemera jewe. Umva rero kibobo mwana wanje. Ejo vyanka vyakunda. Uzoja mu muzi. Uzogenda. Uravyumva? Jewe ndavyumva mama. Ejo uzogenda. Nibaguha igiti. Uzobabwiye tega naho muriko murankubita. Ndi umuntu nk'abandi. We nawe uriko uranyosa. Nibabe bareka gucangura amaboko natwe abatwa turi abantu nk'abandi. Jewe ndakumva. Umve rero bana banje. Mukaramuka mugiye mu muji. Muze mwitonde. Nkuko abandi bitonda. Kuko nibabashwanira cyangwa bakabakubita uzubabwira yuko tuva amaraso nk'abandi. Natwe ko turi abantu. Very good nyoko. Very good. Babo ndakwemera. Ntunyereke ivyo vyinyo nk'ivy'inkuba nobikubita mw'ikofi. Jewe ni wonkanga ngo uri mukuru wanje. Ejo tugomba kuza mu muzi uvyanka uvyemera. Ndabese mama. Nibyo. Ega wakibona ngo ni kirekire burya ubwenge bwaco bwagiye mwibumba. Saba kibwira ngo kiri hano inganigana. Wibaza baba bakibeshe. Tugende nyarutsa mu mwonga utuje gutora ririya bumba urabona ko rihetse. Kubera iki mwana wanje werekana nk'umuyovu nyene. Ubu rero twaravuye ubuzima twaragiye ibuntu. Hey. Erekana karanga kiwawe. None nitutaberekana natwe ko turabantu bazoguma batukayanye. Bazoguma bagutuka. Nyarutsa ahubwo tugende. Uko bana banje nimugende kubona afise ibisore bingana guki. Bona ko ciye mpimbagwa rero. Ejo nzoca nisima munza n'ikiro cy'ubugari. Nani? Oh. Kandi muje kuri we Simba. Uno kugurura abantu. Nani? Bakazi n'abayagiye. Karibu ma. Amafaranga ndaguhemba aziriye. Ndashaka kudodora gatatu turaza kugurura. Na John ariko ndaraba ibintu hano hanze urabona ko ibintu bimeze neza. Na Kasimba nagatunganije. We Simba subira inyuma wowe ntubona mabuja. Bayo. Uyu ni mabuja. Karibu mabuja karibu. Muri make uvuze ko hatunganije imbwa. Jewe na Dodo gatatu kuza kunigurura. Oya, urabona uri hariya inyuma kubera je sinavyumvise neza, mugabo urabona naciye nyaruka jewe ucubibona. Abanyamajambo. Wowe sha mama we asanga utarateka, wowe urakabona we avuga ico wiriwe ukora. Ahubwo mwebwe iyo mwiriwe ku matelefone, ubwo bitaraganje mbere. Ni sawa, ego ni sawa. Nani ni sawa none? Reka je si sawa, ndisonze. Mbe mama, urazi yuko batigeze bateka? Bewe nta muntu wo kurya. Ikiza nuko ikayije natetse ejo. Z'uyu munsi murimenya. Mbe nyene, ko kimwe mu mateleviziyo mukiriwe mu matelefone habaye iki? None mama, jewe washaka nje muziko guteka hari bashikanje babiri kandi bakuze. Ariko ndababaza, ko mwase guteka ivy'uyu munsi ico bihera hehe? Gusa mama, ara naho hakenewe umukozi. Kubera hariho umukozi, tuba twahejeje kurya. Gusa biza biratugora, bituvunagura. Kubera hari umukozi biba vyaheje gutungana. Ye gaga, esha wakabera abuza wavuga ikintu kizima. Mama nego ni wishure. Ni wishure. Rega rero tuzanire umukozi. Ariko ndababaza, muzane umukozi, mwiriwe mu matelefone, mwiriwe mu mateleviziyo, ubu nyine amatelefone ngaho ku meza. None mama, banza wumvirize. Kandi urabizi yuko ngomba asubire kw'ishure. None ninaja kw'ishure, n'uwo mukuru wanje akaja kw'ishure kuri kaminuza, ngaha bizoca bisigara bimeze gute? Nzozana umukozi ari uko mwasubiye kw'ishure. Oya aha, oya. Urumva muri uwo mwanya uzoba utaramuzana, uzoba uriko uravuna gaga. Ega mama, turaruha. Hama weho? Ne mama, twakorose. Twogeje ivyondo, ububati bwose twahanaguye, nayo twa ntituruha. Ndagutetesha ko wowe akana keza mfise ngaha muri ubwo kazi no kwakira abashitsi neza, ariko niba kutazokora ibikorwa ubivunisha gaga, oya sinovyemera. Rega mama, nakorose. Gusa mama, muga gusa iki kintu cari ico. Sinzi ko nawe ubibona, burya ngaha mu rugo harakenewe umukozi. Blaise, Sa? iryo jambo uvuze niryo kandi ndabitahura. Sinokomera kwama ndabavunisha igikorwa kandi muri abana nkunda. Sivyo? Mugende mukore ibikorwa uno munsi. Umukozi nce ndamutumako, ari ejo canke hirya y'ejo. Umukozi azoshika. Sivyo? None wumva vyari ivyo nyene, basi urebe ko ibi bikorwa bitaca biza biragira ku murongo niwamuzana. Rega nuko nyene. Ubwo mama, twanagushimiye ahubwo ejo uzoca umuzana. Gusa mu matelefone ndabona batera ubushukwe. None burya murayigana vraiment? None eka mama, niyo twigira ko ubu iterambere ubu riri mw'ifone. Hama mugende mufashanye ibikorwa. Nanjye ndarindiriye umushitsi agira aze kundaba. Gusa ku mugoroba muze kwitegura ndabasohokana ahantu. Wumva? None sawa. Mama, nukuri aturyoheye umunsi. Urazi ko ivyo bintu twanabiherukana kera. Muvyeyi n'uyu. Reka inkumbi zibiri n'umusore n'arankezagije mwe nzobatetesha mpaka. Ahubwo sinzi ikintu uno munsi mama cyamuteye. Ubwo nyine uryohewe cyane. Byagenze gute? Bubaye ubwa mbere nsanga mwicaye hamwe muriko murayaga. Gaga, Oui mama. nimuhaguruke mugende gukora twa dukorwa nababwira. Reka tugende. Munyarutse nababwiye ahantu tuza kujana. Kurikira abashika wega. Ni umuntu wa telefone n'imbega basha. Usanga ari wa mushitsi, reka ndabe. Ah, okay, niwe. Oui, Umeze neza n'abana bose? Ego baraho. Namwe? Ego turakomeye, nari nahaciye. Ego sitwo naza kwaramutse. Ni karibu nukuri, karibu. Nawe murakoze. Sawa. Ah, avuze ko agiye aza kundamutsa, reka nitegure. Nitegure, umushyitsi ntaze asanga. Jose nahabonye twahakorofye. Sa? Nta muntu umwe adodora hanze. Umwe hadodo? Acanga mu medite. Urinde? Urinde udodohora amasaha yo kujya jewe ushaka sinza guhaga. Kandi usanga ari bwa buhungu buvoma. Ewe. Chef. Ni sawa. Karibu, karibu. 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 Bagazo. Ni sawa. Rero barakomeye. Abana bose barahari. Karibu. Yego sare. Mama jewe rero ndagiye. Subira mu kazi kawe. Bashitsi ba saa sita. Abanyezamu tutozibura gute? Izi ni ingorane je nkwiye kurekaramira abanyezamu bose. Je nzobirekarama. Turahahazwa. Karibu rero. Yego sare. Amakuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi ni meza ariko mfise ikibazo c'umukozi. Aha ibikorwa ni vyinshi, abana banje nawe bararekereye bamwe mu matelefone bamwe mu mateleviziyo, burya navuye no mu kazi nsanga bibereye muri ivyo. Atari gukora na kimwe. Uyu munsi niho naciye mbona ko nkeneye umukozi. Urandondera umukozi Papa Jackson ukuri. Basha. Nacu umukozi yagiye ejo. Madame emwe yazindutse akanya ati mbasha ibikorwa agiye kubitunganya gute. Ariko rero tekana, ngiye kurondera abakozi babiri, umwe iwanje n'undi iwawe. Hasi twabaye inshuti kandi inshuti zikomeye. Numva none naco no gukorera mugenzi. Ego mbaye ndakenguruka. Sawa. Ariko twayanze byinshi kuva kare. Ntitwibutse kubazimana. Ego. Reka mpamagare umwana kubaza ico ufata. Mimi? Mimi? Karame. Mimi hano. Ni gute mwana? Urakuze. Ndaguhera ukuri umwana mutoya none mu gisagara. Abari mu gisagara gahenge. Isawa none? Baza umushitsi ico afata none. Ndabira amazi. Hama ubu Jazo ntakuze. Jazo ariko arakura. Aha ni igisore. Yakinyihangasha. Kiracakunda umupira nka kumwe ndamuzi. Ubu rero uri umufana wa Barcelona. Naje ku Madrid, wowe Madrid. Gusa duheruka kubatsinda Asha aba Paris. Babakubise hasi ubu. Naje rero ndamuvyonga. Tumuze musubira Barcelona mutatuba. Ariko acara aba mbere. Akunda Barcelona sinzi naho nakagendeye. Nivyo ni umufana bimwe ntibikunda. No kwiga ntabishaka ubwenge ashobwe mu mupira. Urakoze mwana. Bandanye udukorwa rero two mu rugo. Amagara. Mumbabare cyane ndiko ndihuta. Burya rero nari nciye ngaha nyene do passage sinari kurengana ntatanze mwaramutse. Ego ikibazo naco c'umukozi vuba mu minsi mikeya nzoguha inyishu. Ego. Ego. Ndamukiza mu majazo ndamukumbuye. Sawa utuba uramushikiriye. Ego. Reka ndabasezere. Reka ndakugezaho imbere. Ego. Damu! Damu! Yes, agwe mabja. Tenda ndi nkankaza myamini. Tika. Sawa. Sinakunze kuziragira amajambo menshi. Ubwo bujambo bukura hehe? Ega mabja nzi ngo ni bwa buhungu buvoma. Nzi ngo ni bwa buhungu buvoma kweri sinzi karujya mu. Nenda ngurabisha ijisho urabisha umunwa wewe kuzoyankoza wewe. Basi ntibizoshire ku kakantu ko kurukira mparebera umuntu. Urabona mu bazamu bose ko ari wambara ukaberwa izi mpuzu haraho urazibona mu mpamvu zose. Ucuza kumaramara. Maja, gakweri. Aha turabafise. Nande niyo mpamvu jewe sinapfa sinziriye. Rero ntubabwiye agatoya mu mutima ko mfise umuzamu atagira. Oya muga. Kandi yashavuye. None. Ya. Wakora akazi neza mugabo umunwa wawe warakugoye nawe. Reka je nandi umwuga. Muga si jewe nyene n'umunwa nukuri. Mugabo ni point entre ntibizongere. Bizosubira. Sampeshe. Sawa genda ubandanye akazi. Safi maja. Kazi bafanyia. Ndi hano. Kibo, ibintu bigiye gutsemuka. Ibintu byavuye mu induru. Nzaniye bwa burofa. Kibo, ehe nguyi telefone Kibo. Sagatwa. Usigaye wiba. Sinibyo wakizuzwe yako wewe wabagiko. None wowe Sagatwe. Fone nkiyo wayikuye? None iyi fone ntuzikariya ntuze. Yazugumira. None wayikuye iyi fone yazugumira wewe. Kwarosa akazi nyene. Sagatwe. Ko kubumba inkono. Akuwe ubwanjye bwawe nimba wabuneyemwo nsisi. Akazi mu muzi we kutavyumva. Mu muzi? Uri umusatsi. Jewe nza mu muzi jewe. Kibo wewe urakunda gusinata. Reka ndamubipatsa du telefona kandi umbe katarukubeza. Ubipande. Egera nga. Uko mubipende. Umubosi. Umubosi. We nakubwiye. Wamuzongwege. Ziba numvangire. Nsiye nkupa rega nasaka ndamubipe atsa telefone. Umubipe atsa ku telefone. Aha rero turindira atsa ku telefone. Wewe uzotuzanira karambaraye ngaha. Samba zewe. Kibo. Zewe nzogusirimutsa. Uri mukuru wanze mugabo wowe ndagusumbya mu mutwe. None sa ko wavutse Ibigori bikizimbutse. Urabura kunyiyemera. Kibo. Singuyu nta telefone. Mubosi. Mubosi. Sabwe mubo. Ni sawa. Nawe bosi ni sawa. Hey. Jawe kaje bosi none ko turi babiri. None bosi. Agasahara. Kameze neza muzoronka 500,000 ku kwezi. 500,000? Yego. 500,000. Mubaze usanga ari ku mwaka. Ayo mahera nayo ku mwaka. None boss. None boss, nyumviriza nyene. Yego. None ayo ako gasahara nako ku mwaka canke nako ku kwezi. Nako ku kwezi. Tugende mu muji. Boss urakoze ejo mu gitondo emwe izuba rikirasa rizorasira turi kumwe. Yego urakoze cyane Imana iguhezagire eba. Yo. Sawa rero. Yego. Sekatwe. Sawa rero. Reka kuvugana n'uwo akazi twe kwa karose. Sakatwe. Ye. Sakatwe. None iyo nkuru mama niyayumviriza araza kubitwara gute? Araza kwicwa n'ikigunda kumba. Yo. Yewe gaye kibobo. Kibobo zongeye gufata 500,000 nyene ze. Zewe narakubariye. Guhera iyi saha. Neruka gusengera mu nda kwa mama. Rwose nza kwihana. Kibobo. Ujye urabona ko Imana natwirikira dutetura. Zewe narakubwiye ngo twebwe Imana yaturemye nk'abandi. Imana yamaze kubona ko batuvangura. Kibobo turindire mama niyaza. Turabimubwira naza ari isima na nyokuru na musiki wa 18. Turabihera. Kwinzire mu nzu rero. Baturindire. Zewe ndetse numva ngivinyaku. Ejo nzokoza. Ndabizi tuzogenda nk'amasaha 8. Tugende. Ewe iyi ntango yaseba reka ndayisire hajya ndaziseba. Nukuri ubu ndasezera imbaragasa turahebanye. We sinari nakubwiye. Ibida turahebanye. Zewe aba bapangaye. Ibyo bivunza byawe uzobitwara he? Nzogenda nambaye iseseti. Aho turi mu wamarire gato ndaje. Minota 5 ndaje nzobashize. Mugakwiye he? Ugakwiye hepfo. Ahantu tugafatiye mu rupangu k'ivyo bintu aka kagingo. Gutyo ushobora kubona ibintu ngaha mu rupangu rwawe. Nukuri mbabarira, renasamaye. Wari wagize gute? Renasamaye. Jene wanje barasamara ngaha. No hanyuma ntuzosubire. Mbabarira. Kenshi sinkunze gutanga imbabazi, uranyumva? Hera kuri byo wari dutangura kubabarira. Ikosa rindi hanyuma nzoca ndakurasa. Uranyumva? Mva imbere. Imana irakunda abatwa. Ayiwe Imana irakunda abatwa. Imana irakunda abatwa. Ibumba ryari ryarabutse. Kibobo sasagatwe twarose akazi mu muzi. Jewe Kibobo ndakeneye kumenya. Ubu rero bamwe bazosa amaherezo yakunda yandi kubona. Zanama Yoka ibintu byahindutse mama. Yoka yewe jewe naramubwiye mama ntazosubira kubumba inkono. Ayiwe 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 Imana irakunda abatwa. Ma ibintu byahindutse tugiye kuza turarya umuceri. Ma ubu muri ikibazo cyose ufite kirakemutse. Imana yumvise amasengesho yacu. Jewe naramubwiye sagatwe dushira Imana gusenga. Ubu Imana igomba itumanurire imifuko 10 y'umuceri. Ibintu byahindura imirisho. Jewe Imana senga. Mama sagatwe nawe umuntu uva muri muzinga arafise ubwenge. Ibyo nakubwiye mwana wawe. Jewe sagatwe ndakubyura ngo ntabwo woge reka niwe wamwosa. Oya sinamwosa. Kiratuma atagenda kumvikira ubugabo. Ubu rero ubufu bwabonetse. Ejo mu gitondo isasatse saa 8 saa mu gitondo tuzindukira mu muzi. Mina igikorwa cyane ubyumva gute? Umve baze bababwira umushahara. Umve umushahara kibobi 100,000 sakatwa 100,000 uka inzu agira inkuru mwana cyane ishyira inzu z'ibyuma. Ariko Imana imenya abatwa. Inzira tambakiri wanje nzobatanira iradiyo tuze turumviriza Tenebe murayizi iradiyo imwe bita Isanganiro iradiyo y'igihugu. Ego bana banze bisore byanze ntubona basaza banze na musiki wawe ubona ari gute mubyumva gute? Jewe kasagatwe mama jewe kasagatwe ndakasumbya uburebu ndako kakasumbya mu mutwe ndamusumbya ubwenge ndamusumbya ubwenge mwana wanjye uzoharutse mu muzi ubacamwo ntibabona. Yego jewe nzokuzanira umukazana avuye mu muzi. Bende munsi kandi turanagusezera ejo tukuzinduka dupiduka. Mwemere ko muzonzanira ubugari uzorya umuceri. Umuceri nzowurya. Mbega muzozana akakandi gavuga ngo ni akarungo. Akarungo ibyo byose bizoza. Nico bita. Baravuga vyo ngo n'amasumbegeti. Nivyo muzonzanira. Ipilawu. Yewe ga yewe. Ibintu vyahinduye ingoma. Jewe Chibobo ndakeneye kumenya amaherezo yakuna yandi kubona ese ngiyo mu mahanga byogenda gute ariko n'ubundi pasiporo ni Chibobo biracanga itsifise ibintu vyinshi bigoreye amaso n'umutima ariko bikaba Abanyamuzi baratubwira iki? Wewe wambaye kaziranutse. Jewe ndi umunyamuzi. Mu muzi bambara nk'uku. Ntawe utanguye kuzana ubutandero. Ma! Mubyatse tumusezere twigiye. Ingo rero tuguseze. Mama. Uzosubira. Uturenze imitwe y'inzuzi. Musikanje. Wosigara urareba ntibatwibe. Oya ntibatwiba nimugende neza. Inkono y'abizimana bakayitwara. Mugende mwibuka yuko mudusiganye inzara. Wewe nugira ikibazo. Wewe nugira ikibazo. Wewe uzobyigirana. Ngane gutya. Urenza. Iya mabuno gutya nye nkageze. Ko abasaza ba. No kugurira amata. Amata y'ivyuvyo. Niyo yomvyibuze. N'umufuko mu nzu rero tujane na mama. Usigara utunga inzu. Uzebuka gusenga. Jewe ndabizi. Mama, turenze imitwe y'inzuzi. Udusengera. Cyane cyane zewe. Sagata. Usaka dusange. Mwana wanje. Utunga umwana yemwe. Mugabo ntacyo batwiba. Mama. Imbaribyo bibumba gusa. None batwaye ibumba. Nuko nibaryatuvunye tuba duhombye. Bo baduhombye nyene. Mugabo ugiye kunkiza abana banje. Ebana twebwe n'ukuri tuzokwibuka kuko niwe mama wacu. Niwe mama wacu. Ego bana banje. Mugire urugendo rwiza. Mama. Impanuro ngira ndabahe bana banje. Mumuzi kuba mumuzi ntibyorose. Mwitonde. Nyagira ikintu cy'umuntu w'abandi muzokorakora kandi cyo ndazi ko mutari bisuma abana banje. Muze mwitonde. Kandi nanze muze murabe muze aho munsize. Mama jewe ndakwibuka. Muze mumenye musiki wanyu minani. Minani ndanamukunda cyane. Mumuzanire emwe muze mutuzanire ibyo kurya mutuzanire umuceri nkuko mwabivuze nyene. Ifiriti ibirayi. Ipirawu. Y'amasumbegeti. Ito nyene nabizima. Kandi muze munyibuke mumpe n'agatenge ko kwambara. Mama jewe nzokuzanira. Zava. Wagisi. Wambara nk'abandi. Uko akagira inkuru umwana wawe. Ayi rero bana banze murabe mubonye aho munsize. Jewe ndakwibuka. Reka tugende. Dusanga umusefu yamaze kwigendera. Yego. Nuko. Emwe bayi bana banze. Pasiporo niki. Chibobo biracanga itsifise ibintu vyinshi. Bigoreye amaso n'umutima ariko bikaba kure yako. Chibobo. Chibobo. Ubu buzima tubayemo ntawo kwifuza kubuhoramo. Ubwoko bwacu bisa nkaho buba kure. Niyo mpamvu iterambere riduca kure. Ariko shimwa Mana ntiwatwimye urukundo. Iko turose turashima tukagisangira mu mahoro. Kibobo. Kibobo.